Aprangsi Karbi Anglong News Channel mate birta pasita ka tumphan tong sekot pen nili tumalong nang kahumri the ka pot aprangsi nang li tumphan akiro pilo lase nili tumpinong we ladak dulunia pia salong isi krum chingsai mane executive meeting ke phapon alam the bangala koilo je non kewangji MP election mate richo kangwai labang so along karbia khai jok wan nangji inglong aso akisung pen jok nangji pu akimang pon si nilitum APSLC hoi penta isi songja mate si richo kape long dun je phan sinilitum che toy dun lo aki hai jai kathara phan lasi nilitum pini CC budi penta me John extended meeting ingi pon lo je haladak John extended meeting along kache parai pon bangke non hejong nilituma president hoi ke thana lamason lo non ke wangji ni phai kripli bom kuruani bangke dhoksong bor amri pathu aklamalong ong dung armung pen elitu masar jai kathara phan kangthum karni mane candidate welcome abang hadak padu ponji lasi pini haladak CC bodi pen che parai pon alambang ela pulo dwaram langkang pi apias tin pen tame bang pharoi siamoluk bangke nangche tong do nangji busi chu phapon lo lasi CC bodi alam toy pen si nilitum PS committee hoi pen sitame dak dulunia long nongwe executive meeting ke phapon alam the bangala pulo lasi non ke bangji ni phai kripli arni bangke nilitum duluni PS hoi pen kachuni ripon alam the bangala pulo apias tin pen sitame kachetong dun peje phansi chuni ripon lo la pen mars joining komane jongsi ke mars ya tumdo pulodang te non tarik ni phai kripli arni jai kathar sara longsi mars dun longpo nasi kadok awe tumsi tame kachisik do tuman sitame labang suarni si mars dun longpo lalo aprangsi Karbi Anglong News Channel mate birta pasita ka tumphan tong sekot pen nilitum malong nang kahumri the ka pot aprangsi nang litum phan akiro pilo lase nilitum tinong we ladak dulunia pia salong isi krum chingsai mane executive meeting ke phapon alam the bangala koilo je non kewangji MP election mate richo kangwai labang so along karbia khai jok wan nangji inglong aso akisung pen jok nangji pu akimang pon si nilitum APSLC hoi penta isi songja mate si richo kape long dun je phan sinilitum che toy dun lo aki hai jai kathara phan lasi nilitum pini CC budi pen tame John extended meeting ingi pon lo je haladak John extended meeting along kache parai pon bangke non hejong nilituma president hoi ke thana lamason lo non ke wangji ni phai kripli bom kuruani bangke dhoksong bor amri pathu aklamalong ong dung armung pen elitu masar jai kathara phan kangthum karni mane candidate welcome abang hadak padu ponji lasi pini haladak CC bodi pen che parai pon alambang ela pulo dwaram langkang pi apias tin pen tame bang pharoi siamoluk bangke nangche tong do nangji busi chu phapon lo lasi CC bodi alam toy pen si nilitum PS committee hoi pen sitame dak dulunia long nongwe executive meeting ke phapon alam the bangala pulo lasi non ke bangji ni phai kripli arni bangke nilitum duluni PS hoi pen kachuni ripon alam the bangala pulo apias tin pen sitame kachetong dun peje phansi chuni ripon lo la pen mars joining komane jongsi ke mars ya tumdo pulodang te non tarik ni phai kripli arni jai kathar sara longsi mars dun longpo
là si cả đó cái về tum si tame cả chỉ xích đồ tum ăn si tame là bằng suar ni si mars don long po là lo nelitum dulunia PS pen cả chỉ xích cả chỉ đang ở bang ke cả chỉ xích tang si gong lo mane cả chỉ xích tang ở teng lo kom nai si ta bằng harui siar mu bang nelitum si tong don po Sten pen si tame bang harui siar bang ke nang si tong don ya je phan si nelitum pini tenta lam klar bang long lok lo athema ong dung ar mung che tong ji polam the bang ke non kar biang long ar rat atok anu atum si tame kachini si ong lo athema non khai ki sung apor jong si litum khai a phan ching hon he long ri a phan ching hon he polotang te le tu komantu si kaching hon la komantu si litum kape jo on la la si non ke kar biang long arat si tame nang bar lo je EPSLC ke hai ji ang the ka bang ke non ne tum doram la pen si tame ni phai krip ya long si klang dak po le tum EPSLC hoi pen ong dung a vut pen doram la hoi pen ke pa hai dun po